Swastiastu. Inggih suksma antuk galah sané katiba ring kelompok barak, ring kala mangkin kelompok barak jagi praktek ugrawakya. Barak biin, barak biin, jaya! Swastiastu. Rahajeng pamiarsa sareng sami, kacunduk malih sareng titiang Lut Panggonan lan semeton titiangé. Titiang Putri Numpang ring acara Gatra Bali Barak TV. Nemonin rahina Anggara 12 Agustus 2025. Ngiring piarsayang punika gatra sajantunyané. Suyunan ulam pada menadak ring Danau Batur. Makatah ulam ring perairan Danau Batur, Kabupaten Bangli, Bali, daweg niki pada madak. Akéhnyanipun ngantos ribuan. Pemkab Bangli ngandikang kawéntenan puniki krana duagan berkah. Kawéntenan warsa puniki sujatiné sampun kauningin olih Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan lan Perikanan Bangli saking 8 Juli 2025 sawiréh dampak sané mamargi gelis tur toya sané kacemar garam puniki ngawinang warnan toya danané mawah warnané saking pelung dados putih. Sané mangkin sampun wénten Pura Tanjung ring jenahnyané antuk Tanjung Dusun. Tiang Swastiastu, suksma antuk galah sampun kabicara. Tiang Putri Tanjung saking lokasi kejadian. Titiang sareng sami wénten rekaman. Muka masih Kerja di Jamal masih. Oke, Pak Jamal. Nanti saya mau ya. Bapak-bapak. Nggih, niki wénten sekemar niki, ya, danu niki wénten semburan beras ring Danau Batur niki. Aduh, jam mati niku. Beras kadol niki, Pak. Niki kita kados kadol niki, sampun tercemar niki bé niki, nika pemancing nika bantung nika teng angkatan ulam nika. Ulian mati telah bé tambah tikahné. Kami nika wénten solusi nanti. Oh, yén solusi harus kuras nika danu nika mara wénten solusi nika. Apa mula nika iya, Pak. Suksma, Bapak. Suksma antuk galah, indik gatra sané dados sabian titiang. Suksma, atur titiang ulun bisa. Inggih, pamiarsa, wantah sapunika orti kapertama sané prasida ring rahina mangkin kabaktayang. Saking Barak TV, titiang mawali malih sampun usan iklan. Titiang Lut Panggonan sareng titiang Putri Numpang pacang rauh malih. Wah, nomor loro, Pak. Iki udah kono. Ayam udah dibalik mau kan. Eh, bodoh, bodoh. Cai bareng-bareng ya, main kayak gitu. Main. Awan, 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 ya. Mantap, mantap, mantap. Mantap, mantap, mantap. Masa motor, geng. Satu, satu. Pak, ada apa nih, Pak? Ah, onyong. Mek, mek. Ya, Pak, ada apa? Aku taruh di santem. Sudah seru. Ini ruang naik panakin. Langsung peduli, beli lu mau balik, lu urusan, ya. Ini jadi. Benar, KPID selalu menyiapkan TV dan radio untuk siaran yang sifatnya mendidik dan berpedoman agar mendidik penyiaran yang sehat, sehingga masyarakat menjadi cerdas dan bermartabat. Maka dari itu, sebagai orang tua, semestinya kita harus bijak memilih tontonan yang sesuai untuk anak-anak. Inggih pamiarsa, kacunduk malih sareng titiang Numpang sareng titiang Lut Panggonan ring Orti Bali Barak TV. Ngiring piarsayang sajangkeping orti sané kekalih. Viral! Ketiga truna saking Désa Tiktok ring Bangli keni sindrom pargol, warga bungut. Semeton ring Kabupatén Bangli jagi susah. Wusan wénten video pemuda sané keni sindrom pargol. Kréntén jani sané bingung ramé. Ring mangkin video sané viral, pemuda puniki lemah ngégol ngemit musik. Inggih pamiarsa sareng sami, untuk malih sareng titiang Madé Sugiono ring acara Barak TV. Ring rahina sané mangkin titiang ring Désa TikTok Kabupatén Bangli puniki. Ring rahina sané mangkin titiang jagi matakén akidik sareng Bapak sira niki, tiang Bapak Cedar. Inggih, tiang jagi wawancara Bapak Cedar puniki. Terkait punika anak ané kena sindrom parwe puniki, besik dua telu puniki kena sindrom parwe puniki. Tiang jagi matakén niki akidik. Uling pidan kira-kira né, Pak, muncul penyakit sindrom parwe ini, Pak? Penyakit niki sampun wénten 1 bulan nika muncul, nggih. Napi sané mawinan penyakit puniki muncul kira-kira, Pak? Oh, niki nak kanak-kanaknya niki bes makan makanan TikTok, kénten. Sareng bes alay, manten kidik, kénten. Oh, bes alay artinya niki besik dua telu niki bes alay artinya, Pak? Oh, lantas napi harapan Bapak sareng pemerintah, apang niki énggal tanganin gitu, apa harapan Bapak itu, Pak? Niki dumugi gelis panak-panaknya niki jemput bakta ke rumah sakit jiwa, kénten, pang ubah juga nika ring rumah sakit jiwa, kénten. Oh. Inggih, suksma ya, Pak, untuk dalam, inggih, semeton sareng sami wantah sapunika sané titiang luput ring rahina mangkin. Yéning wénten iwang titiang nunas pangampura mangkin titiang niki kari mlajah punika, antuk galah munggah ring studio. Suksma. Kadang keluarga ngalih.